अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मेरा नाम अहमद है। मेरा नाम तारिक है। कहाँ से हो? तुर्की है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। और मैं उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे और अपनी ज़िंदगियों को खुशियों से गुजार रहे होंगे। तो मेरे साथ आज एक गेस्ट है, मेरा दोस्त जिसका नाम तारिक है। वेलकम तारिक। मेरा अच्छा, आज का टॉपिक ये है कि मैंने तारिक से कुछ ऐसे सवालात पूछने हैं जो टर्की से रिलेटेड हैं। लाइक तुर्कों का कल्चर कैसा है, तुर्कों के कल्चर में ऐसी क्या अनोखी चीज़ें हैं, कैसी अजीबो गरीब चीज़ें, वो सब आज तारिक से पूछेंगे। Merhaba Tarık, öncelikle hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin? İyiyim. Seni gördüm daha iyi oldum. Kanalıma teşekkür ederim. konuk ettin daha iyi oldum. Teşekkür ederim. İlk sorumuz, Türk hamamı nedir? Ya Türk hamamının tarihçesine girdiğimizde çok uzun. Türk tarihine bu Osmanlı'dan giriyor. टर्किश हमाम यानी टर्किश बाथ एक्चुअली ओटोमन एम्पायर से बहुत ही मशहूर एक हमाम है, बाथ है जहाँ पर लोग नहाने जाते थे। पहले हर किसी के घर में शावर वगैरह नहीं होते, तो हर कोई हमाम में जाता था और वहाँ पर आपका एक अटेंडेंट होता था जहाँ अपॉइंटमेंट लेते थे और वहाँ जाकर आप साफ सफाई कराते थे एंड यू नो ऑल क्लीन वो आपको। Çok değişik bir ortamdır, ambiyansı. Eğlenerek temizlenirsin, yıkanırsın. Türk kolonyası ne? Şimdi Türk kolonyası dediğimizde zaten Türkiye geliyor. Yanında da lokum falan. Ve Türk kolonyasını biz cenazeden tut düğüne kadar her yerde kullanıyoruz. Bizim yaşamımızın büyük bir parçası hatta. Gerçekten çok büyük bir parçası. Fiyatlarına gelince de normal bir parfüm fiyatı kadar da yüksek meblalarda da bulunmaktadır. Yani 500'e kadar da çıkıyordur. Türk çayı diğer çaylardan ayıran özelliği nedir? Ya Türk çayı denilince aklınıza zaten Karadeniz geliyor. टर्की के रिजे नामी एक शहर में बनाई जाती है, कहवा टाइप होता है, ब्लैक टी जैसे जिसे आप कहते हैं। अगर आप दोस्तों के साथ बैठे हैं और बातें शातें कर रहे हैं तो 10 कप तो आप आराम से पी जाएंगे। Mevsimi geldi. Mevsimi ne zaman bilmiyorum ama onları da özenle topluyorlar. Ondan sonra bir üretim aşamasından geçiyor. Zaten onun kokusu bile diğer dünyadaki Türk çaylarından çok çok farklı. Bizde de var, yeşil çay var. Bizimki de güzel aslında. Her ülkeye ait kendi özelliği var tabii ki. Türk sinemasındaki en güzel film nedir? En güzel film Selvi Boylum Alyanları'dır bence. Çünkü bize orada aşkı, tutkuyu, acıyı, mutluluğu, ondan sonra kavuşmayı, her türlü duyguyu orada veriyor. Peki sana bir sorum olacak. Sen Bollywood'u izlemişsin yani. Evet. Bollywood'un filmleri izlemişsin. Evet. Birkaç tane izledim. Hani o kadar. Kimleri tanırsın? Hangi filmleri bilirsin? Yani Türkçe olarak anlatabilirsin. Tamam. Hangi sanatçılar, hangi aktörleri Ya bilirsin? Her Çocuk Özeldir'i izledim ben. O çok etki bıraktı. Aynen, Amir Khan'ın. Evet, Amir Khan'ın filmlerinden. Üç Idiots izledim. Three Idiots. तारे ज़मीन पर जो आमिर खान की आमिर खान की जो मूवी थी वो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हुई थी और तुर्की में आमिर खान की पॉपुलैरिटी का जो सबसे बड़ा हाथ है वो तारे ज़मीन पर मूवी का है, आई थिंक। Peki salep nedir? Salep. Salep kış aylarında içtiğimiz böyle bol tarçınlı. Ben bol tarçınlı seviyorum. Hani o kişiden kişiye göre değişiyor ama. Sütle mi yapılıyor acaba? Evet, sütle Normal yapılıyor. sütle yapıyor. Evet, o zaten onu böyle içtiğin an kemiklerin ısınıyor kış günlerinde. Aynen. अच्छा, तो तुर्की में जो है ना 2 टाइप्स की ईदें होती हैं, एक दीनी ईद होती है और एक कौमी ईद होती है। जैसे हमारे यहाँ योम इजलास होता है और योम आज़ादी होता है, इस तरह से तुर्की में भी इस तरह से मनाई जाती है। लेकिन पाकिस्तान के लिहाज से तुर्की में बहुत ही ज़्यादा कौमी ईदें हैं। Türkiye'de milli ve dini olarak iki tür bayramlar kutlanıyor. Bunları anlatır mısın? Yani nasıldır, nasıl kutlanıyor? Dini bayramlarımızda Kurban ve Ramazan olmak üzere 2 tane bayramımız var. Çocuklar arasında da Şeker Bayramı diye geçer Ramazan Bayramı. Ramazan Bayramı sabahı zaten Cuma büyüklerimizden başlayarak küçüklerimize kadar küçüklerimizin ellerini öpmüyoruz ama büyüklerimizin ellerini öpüyoruz. Büyüklerimiz bize harçlık veriyor. तुर्की में जो है ना ईद उल फितर के मौके पर जब आप नमाज पढ़कर वापसी आते हैं तो आपको ईदी तब मिलती है जब आप अपने बड़ों के हाथ इस तरह से चूमते हैं, देन आपको ईदी मिलती है। दिस द कल्चर। पाकिस्तान में भी ये थोड़ा अजीब समझा जाए, हमारे यहाँ पीरों के हाथ चूमे जाते हैं, पैर चूमे जाते हैं। Milli bayramlarda 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı, ondan sonra 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı, 30 Ağustos Zafer Bayramı.
de şöyle gençlik bayramı var, yaşlılar bayramı da var. Yaşlar bayramımız yok. Yaşlar... Anne baba günü var. तुर्की में एक नजरिया है कि हर बंदा बराबर है और हर बंदे को हक है कि वो खुश रहे. अगर बच्चे ईद मना रहे हैं तो नौजवानों को भी ये हक है कि वो भी खुशियाँ मनाएं और अगर नौजवान एक ईद मना रहे हैं तो बुजुर्गों को भी हक है कि वो ईद मनाएं. Evet Tarık, zamanını ayırdığın için çok teşekkür ederim. Rica ederim. Katkıda bulunduysam da mutlu. Hem senin kanalına hem izleyen insanlara bir şeyler öğretebildiysem de mutlu. तारिक बहुत अच्छी फोटोग्राफी करता है तो उसकी भी मैं लिंक दे रहा हूँ, इंस्टाग्राम की लिंक दे रहा हूँ, तो वहाँ जाकर तारिक को जरूर फॉलो करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें. मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें. Subscribe. Yeah. Okay guys, thank you for watching. उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी और आप तुर्की के थोड़े से कल्चर से आशना भी हुए होंगे. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में. अल्लाह हाफिज़.